Shvngbe svng pà mvrá shúngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbeí shiqshv̀n mòngzø̀r we jejú tòshì leq lunnøng. Dèni rá tiqkvt yv̀nv́r dùng shøq angni vhø̀mrì shvngbe dvpvt vjú røtlv́m wàí. Nøngmaq rvcv́ng cèrì svng pv́nmv́n gvray, o vkàngpèá, nà jejú svng oqà wàìe. Nà jejú dùng taq mòngzø̀r dø zúnshì lú nì rvt gø oqà wàìe. Yv̀nv́r dùng shøq angni vhø̀mrì í we, 623 nì taq shøq angni vhø̀m we, Bvdó ceng Lùngshà yv̀ng nv̀mbì boq kèní mè Rwèbú, Bvdó ceng Antoni boda yv́ng paqzí cv̀nshì nø vl we, pè Ong Mai. 625 nì taq shøq angni vhø̀m we, Bvdó Bvngmvdi rvwà yv́ng vl we, mè Tècv̀n Mai. 627 nì taq shøq angni vhø̀m we, Bvdó ceng Lùngshà gòng yv́ng vl we, vshaq pè Tin Ong. Yv̀n vsǿng dvcèrì shvngbe gvrayò jejú vdùng pàmvrà cè zúnshì lú nò rvt oqà wàìe. Yv̀nv́r dùng shøq angni vhø̀m we nvzǿng dvcèrìí wa we bv̀nlì angpv̀npv̀n dvng vrv́m ongjor we jejú tòshì laq lú nò wàì nø, chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taq kèní røtnǿmshàìe. Amen.